Labuko say inki dayke derkeke ne katattaytaka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Labuko say sinikinna dawk mas xasay dawk adafkut kin sini hele tabin. Dawk tun xantat geytin tamasaku tugaxa ittiki tu baritto wazaratta liisey tunna kaadu yuna collège baritto kin kaadu asaku fakkintimi minister tolle teke tannakin waqti. Yirmu waqta hen dawk tugaxa ittiki Florida kaadu tunna kaddam duyet tannakin kaadu sinema eddi abana. Tama habbuko suktenime dawk mas xasakte dawk adafkut tabin. Yey dawk adafkut fu dawk mas xasa sinika har xuksunenna tanimi kimala rakibo baritto xlimyeke gamdala asaku fanti baritto ke liise baritto bartah yan cumdane takinni subxi wacla lele iskol ma xisemi tu baritto malaka yan Mustafa Maxamed Maxmud fu xatka kenih yan irga tokkeli tolle takkinni hobogitto gadenihi maggo liise gabatu yu balbala liise inkih kinni gufehni. Saku balbala liisey tuhukkal bekaduz liisey diggaluk nayta magala adday adabadudul inkih kinni tasakutu iskol fakkimeme. Tama iskolata tugaxa ittiki elle xulleni yanine gurritti kaadu yasmituhu tu baritto malaka Mustafa Maxamed Maxmud iseke tunna hisugu balatami tatan eddaluku falliye iskol kinni gufime. Minister saku tunna firike balbala iskol liise kinni gufemi ye tokkel carme yan garayu kinni barisa tan darsaba ke tunna kaadu yuna cumdaneyta ye iskol baritti haka abemi ye. Dumil liise ke tunna annex Hayli Sicid kah yanah yan iskol o kinni kaadu tamakkele geytinta. Tama iskol limiti hanar hakala sunna direktorata ye faytatan mas'uleni ye mate banni kasloyti tinki kaluk geytimaka ye limiti hanar hala provisorat kinni liise socolti kinnu ka garayti. Balbala liise le tasana tunna kaadu yuna mucallimat ki urruku duma xulteh tanimeke mangi kinni kaadu xultem. Balbala liise gamadalla minister kaadu tunna Mustafa Maxamed Maxmud bekaduzu liise fana kinni gademi. Tokkel kaadu carme yan garayu kinni kah abenimi établissement saclah yan Maxamed Cilmi Casoy fu xatkak anukuyo tokkel kaadu ma minister tugaxtiki naharsi liise sala kah abenna dogo gidi kaadu yuna tolle taninna yasmituhu faytata mas'uleni barseni telluku dogo gidi kaadu daffenakin il. Bekaduz liise fakenimi taway sidi xasanata nanno tunna kaadu balbala furdal taway namahayto iskol kinnuku yo tamakkel kaadu namal fiyake tan darsa kinni kaadu iskol barittamaye balbala liise tugaxtiki sidi xal fiyake yanurri elle geytiman. Tokkel deflihi sarra kaadu tunna mali isi fadeh yan filiyerata kenik dorakaye. Inayta magala haddal tawa kaadu liisesa maggu kinni kaadu tamagge. Tama liise tugaxa itteke teknoloji tuhukkal tunna tukenel barsanah yan gurritti tugaxa itteke smart classroom arxuku maggu masafitte kinni kaadu arxat kah henim. Rasida tuhukkal yani yan daguy kaadu tunna tu baritto waqta tugaxa itteki asaku tunna kaadu sugu inina liisey mate bani liise kaadu tunna fakkinte tu arxi Liiki Madaba. Liiki Madabal kaadu tunna manga fahtani tan baritto takinni addal kak takkimi gabatam atekkeki hinna kaadu yuna adike bartanahin iskol o kinnuwaye tokkel minister kaadu yasmitu iseke isugu baltamita tan eddallu kinni kaadu imetem. Carme yan garayu kah abeni tama firik tokkeli aytik abbewa hayta tan darsa ede barsanahin dars kinni kaadu gufem. Minister aka liise sal kah abenna tamakkeli deflihi mucallimatallu kaadu dogo gidi daffik gamadala. Aka barsenite dawk kinni xulemiye tu arxal tamah kah tablinna. Yabe wah yan mara iskol elle barsanahin arxay. Tokkel kaadu badal tabulike sabbel kaadu duduwa dagi tabs abba Maxamed kinni kaadu kaluku geytimaka tinimi. Minister tokkel kaadu yuna tamahim ke kin fanlay us yanam kaadu yuna kah attur guma kinni kaadu Maxamed Suwim. Minister tugaxa itteki tokkel kaadu baritto gar lonu ken baritto hinnama kaadu tasanata mango muyu tunna kaadu yuna abak abna kinni kaadu yemi tokkel usuk yehyan tamakkel kah tabla Maxamed kinni kaadu kah gahisemi. Deflihi mara barsekal iskol xaagida bisoh kah xannan hinni adat yanim kinni minister aytil keni hemi keni ukunu kaadu wesaranaha kenu ka geytimanam kinni ken aytil hem. Toh gufnik elle gabak leh yanah raxalat barittu malakah yanah Mustafa Maxamed Maxmuud kinni iddaagusnimi assanatah 2010ke malxini 2010ke baxar assanatah iskul culimihi araxatah yeenihi maxruuc elle nekeninih nabaddacisin. Donc, c'est quand même une rentrée et donc, pour nous, une fête quand même en même temps. Ministir Tamakkil Abih yanna yaabala firik naharsi kutballa nummah iskul cunni asaaku inah nelle farxattay fayda iyyi. Toh kaadu cundaaneytay iskul fan tasaaku kunnu iyyi firik tittak barsmeni gamadalla tasaaku tittat yanguruweni micisrat yaninih tokkeli fayda ayruh nableyi. Liisesah tugax ittek asaaku seconde yo primaire waadul inkih fakkinteh terminale kaadu tonnah beerak wadir fakkimele toh iskul culilimit yaabe, tassanat kaadu nummah cusbamak maggomtani iyyi. Toh arxihi excellence yulla mugacsinihin iskul modèle iskul BK 13 kaadu tonnah fakkenimit yaabe toh kaadu baaluh abbay xukumat abbah tumma buluy. Tokkel nublem wisaranah tubbarittu kak leh yan urruy nummah barittu tiya elleha wisa barsana, tayseh tam mucallimat kinkah barisa bisoh kinkah hanannah abaanamat nimete, toh yimi wisaranaha low hayni nel bixteh kinni kaadu tasaaku yimi tasaaku tokkel kaadu iskuluhu mici gurral culeni yanam. Tamakkil kaal suggu innah ministir nammaddah kaadu kak abneh nandaagulu deflih tassanat kaadu wisaranaha cusbuk abeni iskulat waadul abbehene kinni kaadu edde abem. Même dans cette création d'écoles d'excellence, ce que nous cherchons, c'est vraiment impulser également de la motivation de Ministir nammahak tamakkil kaadu kak abne daagulu, modèle iskulul mugacisene BK 13 iskulu école d'excellence hayheni. Et fanna wisaranaha akka cundaruri tama urruh kaadu inah anaakarak iskulniya kinet kah gaxtannay dubuk asaaku wisaranaha iddikakaka nussugoteh nan urruhinna dubuk elle bartelimi akkuri kaadu wisaranaha kin iddiga bisoli tamal kaadu tamakkili iskul bartelonum kin edde abemi tokkel kaadu daleyna kaadu sunnu urrita kah culannaha urru wisa iskul fan kutceleyi. Duma wisaranah urru iskuluku diiri waanah iskul fan hirgaanah iskulut kah culsaninnih makkuki maknay gidisnehi asaaku tugaxtiki urri kaadu meddat leh tam barittu kah ganna ayye kah abnah a iskul wisa kaadu kah faknime. Cunda iskulatal wisaranaha tablet naxeh tokkel kaadu ordinateur waadul tunah kah bartananahay. Assanat kaadu kaal cusninnah cusbamaha laptop kinni kaadu collège urruh axelonumit yaabemi 3000 laptop sidex collège waadul tonnah kaadu kah meklan innahay. Tokkeli laptop tugax itteke sixième année urruh kinni kaadu kah axe ellenumit yaabem. Seconde barittah tan darsah tugax itteki 10ke nammah takeh tana smart classroom arxu kaadu inah technologique wisaranaha numérique waadul tukkin kah barsana araxat hayni kinni kaadu iyemi toh iskul kaadu tassanat abneh nan cusbaneki meddat leh tam barittu faydi, amug daaka urri kaadu meddat leh tam barittu kah abannaha nangixli kin ministir tamakkili. Urih iskul culimihi daagi hadde kinni eddenannamuy inah tam mandaral kah culeninnaha adabadodil iskul culimi iyekkehi Cali Sabixiki Cali Caddeki dabboh yemeteh yan urri elle bartah yan iskul culim iyekkehi tokkel kaadu barittu malakah yan Mustafa Maxamed Maxmuud fuuxat kakkenih yan irga tokke fanah gedenihi tokkel yenih yan iskulu dabboh urri elle bartaha xatokkenih Habtama Haxter Biso kinni. 100000 amu yakkeh yan urru kinni kaadu tokkel iskulata fanna abkunak mahisim axada ya itnen fanalaya. Ittat tonnah kaadu inah subuti ummunul 130000 yakkeh tan darsa kinni iskulat fanna tufkunim. Assanat tonnah duma sugi waytemiki tubbarittu malak Mustafa Maxamed Maxmuud tugax ittek tamamaka kimal kinnuku waclat saaku inah macar leh tan irgak fuuxat anuku Cali Sabixi Cali Cadde fan kinni haxtem. Cali Sabix elle yemeteh yan araxala Maxamed Waabari Casowi préfet yani kinni kah garaytimi ye faytah tan iskul abbutti ye tokkeli cunda makaftah tan Cali Cadde fan kinni haxtemi cadmiceh yan garayyu kinni kaadu tokkel dabbo cundaanetake dabbo madabal yanih yan mari kaadu kah abeni. Tokkel haxer socoltekkeki onarsik absisa calaya Amerika awlaytu yo UNICEF sa calaya. Tonah kaadu makaaban kinni kaadu tama Qaffadata kin luggaba tesegellem. Ministir tokkil yixih yan kutbala tokkil kaadu yinah Cali Caadil yanih yan dabbum marah kaadu yinah gaxeenih yan hangi keken hawweene weenim ke yaabullonuk innimit yaabi Jibuuti xukuumataya dabbo online-tah tugax itek kaadu akurruku fulah gar loonu tokkil kaadu iskool kenih yaafukkuneni iskool xaagida keni kelletan esmitonuh yemete kinni daabi. Tohuka gamadalla Cali Sabiix préfet Maxamed Waabari Cassowe kinni kaadu tokkil yaabtimiye tokkil fiireke faylise asukotih iyetuh adxih tubbarittum malaaka Mustafa Maxamed Maxmuudu tokki amma ya wisarranah kaadu yinah kenih yixenih hangi kenaytit hayyihim kinni kaadu faylisem barittu wisarranah middat lihtan barittu mara kaadu barse kalla abba ahana. Fooxata geetintam baaluh abbaye xukuumat abba Ismaacil Cumar Gelle kinnim yasxisehiyye kinnih immayta saaku tonah kaadu nel kaddat ya iye kaadu laylu takki kaadu tonah kaadu saclah ilenih narxala. Cali Cadde makaftala tanah tanah ayruyo naharak iskool fukut tikki iye kaadu yinah abeenim kinni usuk tamakkele faylisem. Kaalix giltim tubbarittu malaakah yan Mustafa Maxamed Maxmuud kinnih dabbuh yemeteh yan marih urrih iskooluh xulimi Cali Caddel fukutilli abeh yan arxalabeh yan yaabala dabbuh yemeteh yan urrih saamih Jibuutih bartah yan urrih saami inkih geyanam kinni wartamiyo tokkil tubbarittuh kenik faddimi ittama mansafiteke macallimaat waadur araxatedde kenih tanihiyehiyi tubbarittu wasaaratta kaadu dheyike kattattama caddoyse Jibuutih agattiinelih yan urrukah katattahananah Cali Caddehili dabbom madabal iskool bartah yan urruh xaagidiye tohu nibaadhuk gurrawayke xeyawwe aggedheh baritto beyanem bisoh beyanem saami gehoyih yan cundaaneytaha araxatahaynihnanah xattut edde lubuh tanihiyi tohul kaadune xatta tahtan galni maruwi xasheeri kulli wacni dhuggala tanihi kul seligadde kinni gaxsah iyem. Inaytam mandarkiya dabba dudilkah tekkenah kimal iskool xulim kaadu dexel mandar kinni elle yekkem. Dexel luuri subxi waclal elle iskool kinni elle maxsiteenimiye maggo alfitellubimah yan urru kinni subxi iskool fangedhakka maxsisemiye nekhay tokkalas culah yan urri dhaltani kinni iskool madaba fanken beytemiye dexel elle sittata 1000 yakkeh yan urru kinni iskool xultemi iskool xulimi mici gurral yekke faddimi ittam arxatkah heenihi. Toh elletinni wegittuh dexel préfet yan Maxamed Sheekoke dexel kirakaka Ingilisi abba inkih kinni haysteenimiye tohukkal kaadu tubbarittu wasaaratta afaggeddeh tan irga tokkel socolti dexel socolti wakliseenihi 2010ke malxini 2010ke baxar sanataha urruh iskooluh faddimi ittam araxattanik aneewaytamayu urruh araxat heenih yanin mashruuc elleeninayu urru macallimaatat kaadu yongoorweenihiye tokkel elle daasa ke daasi gedhaka urruku dhaagaka abakaye faddimi ittam araxattanik aneewaytamih dhaagu yutolletanina sinnintih kinni yubleeni yismiteenime. Tubbaritu wasaarata yan Mustafa Maxamuudu ke kalluk taami tahtan kasulisiti asaaku tubbaritu nadaami araxat hayyihinihiya ken faatitna tokkeli iskoolaatala urri inkih sinni kalaasiten suge tubbaritu fanan weysa nagay maaxiseeni tokkel kaake kay wasaarat faatitna. Dexelike tonnah xulni iskool xulni kinnuku elle tekkehtan kinni diyabnamay carta fan kinni haashtenumuyu carta rakakal kaadu tonnah asaak kinnuku adda badoodike ractehtan badoodik fuddi cadhmucu kinni kaadu tekke. Tamakkel tonnah cartalla fakki iskool elle fakkimeh yan raxala carta préfet Cabdillaahi Daraar Cukkiyeyo wakalih conseil régional abba kalluku anukuyo fallik tonnah kaadu yinah iskool ko maggo iskoolaati hadda kinni xuleeni. Carta rakakal 3453 takkehtan darsa kinni iskool fana tufkuneh maaxisemiye. Cartal tonnah iskul saclay iskul barissah tan mucallimaat kinni kaad tokkiltimit tan mas'uulenihi culnik gurraaki culnik tu'litinih tan inna kaad tonnah tiscissi kaadu ken ittifihmim. Tamuh culneh tugax iteki Admukuy urruk tonnah kaadu yunna dalina Fuhat Anukuy tokkel urri kaadu meddat le barittu kah gennaninnah namma gammi kinkih tittalluk abanam faddintam kinni Carta Perfe Abdillahi Darar Oki tokkel kaadu yunna urri dalinay barissah tan barsenite kaadu yunna iddi farrimim. Uruhic barittu iskul culim waqtah yandaagu kinni edde enannomuy rasuku gubamuk dagahamuk fan gennenetekeki togorri furdala kimal kinni iskul culim yekkem. Togorri iskul culim cinnal yekke kimal maggo 1000 yanu urri Subxi Wacla lelle iskul hukula kinni maxsitenimi iskul sidixalsa ruksata sugenik gamadala farxattay iskul hulunu iskul wadir gaxanamihi tiya Fuxa lelle kinni kenimka amballuk sugtemi maggo 1000 yanu urri iskul culehi togorri kaadu gersira kaakayte kaddihi tohille takkenni wagittuhu togorri Fuxattanih tana saculti kinni geddemi tokkel kaatu baritto wazaratah afaktanih tan irge kinnitu gufneke wagittol ken waklisemi tokkel iskul culim 2011 malxini 2011 baxarah ingi faddimmittam inki araxattanim kehe kinni isittadih agaardenimi iskuluku iskul gedakay tokkey togorriki ractah tan cundama kaftuti magaaloli inkih kinni gedenim tu baritto wazaratah afake geddeh tan irgake togorrik rakakay Fuxattanih tana saculti tokkel kaadu tolletenna kenihi macanisenihi. Togorrik xayul care kinni elle tabennomuy xayul kaadu 3500 yakkeh yan urri kimal iskul kinni elle maxsenimi iskul culimi inaytam madarki adab dodul kah yekkennaha xayul kimala elle faddimah yan gurra kinni elle yekkemi tokkel rakakay Fuxattanih tana sacultike tu baritto wazaratah afaka geddeh tan irga iskuluku iskul gedenihi tolle taninnay iskul mici gurral geduhu xayatka keninimi iskul Fuxattanih tana sacultike mucallimatake esserakay tolle taninnih daabu kenika abaka daasake daas kinni gedenimi tokkel xaagida elle tenne kenih baddecsenihi urru kaadu urru yungorowenihi daasite hadde gedenihi asanat 2011 baxar malxinke baxaraha araxatayenihi mashruuc ellenne kinni kaadu kenihi baddecseni. Xayu kaad tonnah waqtah yan daagu kinnuku xayu rakakal deflih kaad towaya Yaman xana baahanam kinni edde abanamaya tuxan kaad tonnah dhimuk fay arxukuy gittamalinuh baahanah yan xana elle kinni tarrikeli asuur edday tohukkala polis edday tamihimih daxayri abbahayta kinni tama mara kaadu yibbedenihiye. Ittat lexit yakkeh yan maray wadir xandamak suggu iyeki namma yakkeh yan maray bisuk baahaka suggu iyekinni kaadu tu araxala yibbedenimiye. Tama mara tonnah kaadu yunna adli Fuxa makselonum kinni tama araxala warsenim. Addar rakakayte hidintuh aymaaciyay dadlisiyi malaakah yan Xamadu Muxammad Carramis asaaku isi madabala galni maruh afaka Jibuutil tanihi PNUD fangersenah tanih tana Barbara Manzit yungorowe. Tu angaarawekeh ya wacdina Fardus Axmed Cali edde kinni sugtemiyi awlay tolle timete tana arxak firuk arxibe kinni malaaktetik iyemiy tuh gamadala namma iddah fanateni yan sittalu kabtike calaaqat kinni edde welelenimiy tuh kal kaadu rakakay dadal iyay maacunuhu araxatayihenihi mashruuc elleninay 2006 sanatak meh alsah araxdakte tan wazaaratta illi kinni tan araxala baaru habbah faydiki gedaka rakakay dadalah dhisinte tan wazaaratta kinnim kinni awlaytuh caddoysemiy tokkel kaadu Barbara Manziy PNUD awlaytuh tani malaakatan gorowim namba murfu tethaytam caddoyse namma iddah fanat yanih yan calaaqatke tama fantaadhaw ellenina kaadu tasukute faydisam kinni tokkel elle caddoyse. Rashida Kullax buh tonnah taadi farmuk inni kaadu oota tuluh sanama yettuh arxih USN xizbih abbah suggu iyyi Axmed Yusuf Raba yubbenik gamadala Naharsi Malak Cabdulkaadir Kaamil Maxamadayya Afax Xaagidayya Itallukabit Malak Maxmuud Cali Yuusufuyyo Koosit Malak Cali Xasan Bahdoonuy toddi taadi makkaabih pirmatir matabalaynu bi'iyya Nagib Cabdalla Kaamili taadi farmuk inni kaadu oota marba yubbenik gamadala ata tuluh sanama garnagyoyyo Rabba iyya yalli oosarnah addunyak taasi axeera xaaya kaak raacih yamburah marah iimaanki sabri yaxaaya. إنا لله وإنا إليه راجعون. Rabim aysaddagek inni Idris Cusmaan Cabdillaahi rabimk inni sinnay siddigem kadda daxtaralayyi garnagyo sanat 1964 ut 2004 kinni yoobukeh yenemi dialogue 9 kinni kaak raactemi garnagyo sanat 1978 abbak cahaadat Jibuuti liggek gamadala université barittu Senegal kinni elle abeh yenemi tokk hukimete gamadal Indonesia banki kinni ila Rabba yanfanah edde taami tak sugemi kay rabe elle yubbenih yenin araxala Indonesia banki sucultike tokk taamit yah yammari kaak buraacih yamburaadih marah taadi farmuk inni ta tuluh sanamay kay rabe yalli addunyak taasi axeera xaaya kaak raacih yamburaadih marah iimaanki sabri xaaya. إنا لله وإنا إليه راجعون. Illax buh caalam dhaaguk kinni elle tabennumuyyo tonnah irmah xaxayayya macalluk tonnah kaadu ina maggu baadhu dharradda iyye Floride Rasul tonnah kaadu kadda duyye kaadu edde fencitem kinni edde abbaanamayya 20 kabbah yammarak inni kaadu edde rabtim. Tuh keli malyuunat takkeh tan dollaritteh tanem kaadu tonnah finca tekkem kinni edde abem Trump abeh yaabalayya kinnih immaya sinnile gambek tamrasuh kaadu woysarraanah sissukuk xatu okah abidnanih innah kinni abbaanamih caddat yeninim. Tama kele yenih yan ayyuntah tugaxtik leetik koorantikek maggom kaadu tawaya katla dibir kinni keenil tanemit yaabenim tuuhimik gambik xaaxayke weecaytuyyo baddi haffoto baytek gamadala. Gadda geecanan kaxsenit seleel cinimi abig riddaagi amigidetnik yaadi racate tawaani sin tamaay Jibuuti Televizyon. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.